Před kamerou klubové televize zavítal útočník Motoru Robert Lantoši. Roberte, dnes to nevyšlo, i když jste herně převažovali, Třinec jste téměř čtyřnásobně přestříleli. Byla to prostě smůla, chybělo vám to pověstné štěstíčko? No tak ťažko povedať, ja si myslím, že sme tomu išli náproti, ale možno nám chýbali nám hráči možno pre tou bránou, že ten bránkár všetko v podstate videl, čiže sme mu to nejakým spôsobom uľahčili, ale hovorím, je to zlý pocit, keď vieme, že na tie 3 body sme mali a odchádzame znovu, čo nie je príjemné. Jinak ale skvělý vstup do sezóny, co se od té neúplně výsledkově povedené přípravy změnilo? Tak liga je úplne o niečom inom. Jednoducho hlavy sme nastavili správne a treba v tom pokračovať. Vám se daří individuálně na začátku sezóny, skvělá spolupráce s Nickem Olesenem a Brentem Harrisem. Zatím se zdá, že doklape na jedničku s nimi. Tak ja si myslím, že bude to lepšie a lepšie. Spoznávame sa na tom mlade, keďže máme pár zápasov spolu a hovorím, bude to lepšie a lepšie a budeme budovať tú chémiu a verím, že budeme tomu týmu pomáhať. Jak se vám zatím daří mimo let, první týdny v Budějovicích? Tak už som tu nejaký ten piatok, takže mne sa tu ľúbi a som tu šťastný. Díky, ať se daří. Ďakujem vám pekne. Ahoj.